umuhari mpuzamakungu w'ugwaruka rw'abarundi Mijebe baherereye mu gihugu kibanyi cy'u Rwanda bafatikanije n'abandi barundi bahungiye muri ico gihugu barakoze urugendo ku rwibutso rwa jenoside yakorewe abatutsi ruherereye i Kigali mu murenge wa Gisozi. Muri runo rugendo rwari rufise intumbero yo kunamira abazize jenoside yakorewe abatutsi barenga ibihumbi 250 bashinguwe kuri urwo rwibutso no kwiga ku mateka. Barabonye uko ivyiyumviro by'amacakubiri n'ikumirana byagiye birakura kugeza aho bivyara jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 mu gihugu kibanyi cy'u Rwanda. Izo nyigisho zarabafashije gutahura uko bokomeza umugambi wabo wo guhimiriza abarundi kugwanya ibyo byiyumviro by'ikumira n'ihonyabwoko. Impamvu yatumye tuza hano ni impamvu ku bwacu idasanzwe. Ubwa mbere na mbere ndatangura kuvuga ku bijanye n'uko Mijebe ikora. Mijebe n'umugwi mpuzamakungu w'Abarundi. Rero uwo mugwi urafise intumbero wihaye, urafise n'ibikorwa uteza gukora kugira ngo ushike kuri ya ntumbero. Rero muri ibyo bikorwa Mijebe yihaye harimwo kwigisha abantu guhindura imyumvire mibi, kuko turavye ibibazo vyagiye biraba mu gihugu cacu ndetse no muri kano karere bisa n'ibitwaje kuraba hano jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, biraboneka yuko ari igikorwa gitangura mu vyiyumviro. Niyo mpamvu rero natwe mu kuvura ivyo bibazo twabonye yuko vyiza twotangura gukora igikorwa twise conscientiser, kubera twavyanditse muri bw'ifaransa, guhindura imyumvire mibi, ivyiyumviro bibi byinshi biganisha mu macakubiri, byinshi bikashikaho birimbura n'abantu, byica abantu benshi, arico bita jenoside. Rero iyo niyo mpamvu nyamukuru yatumye tuza hano kugira ngo dushobore kwiga. Ntitwashimye kubikora twenyene kuko twabonye ko twenyene ataco vyotumarira. Twagerageje gutumira abarundi bose baba mu Rwanda ndetse n'abari hanze y'igihugu bari barikuriwe, ariko ikigaragara bashoboye kuza hano n'abasanzwe bari mu Rwanda, benshi bakaba barimo impunzi. Niyo mpamvu nyamukuru yatumye rero dushaka kuza hano kugira ngo twige amateka neza mu ntumbero yo kuzorinda mu gihugu cacu naho hari bisa n'ivyo vyabaye, ariko na cane kugira ngo twige mbega iyo habaye jenoside abantu bagatatana, abantu bakagira ibibazo byo ku mubiri ndetse no mu mutwe, mbega hokorwa iki. Urugendo rero tugize hano icambere nuguha icubahiro abazize uko bavutse, kuko ntibabihisemo. Ikigira kabiri nukwiga natwe, kuko natwe Burundi abazize uko bavutse ni benshi, kandi n'ubu bikihari. Rero icambere nuguha icubahiro, ikindi nugukomeza twiga turaba uburyo ki abantu bovavanura ni gukora ihonyabwoko canke no kwica abantu ubaziza uko Imana yabaremye. Twabonye rero ko hari byinshi byo gukorwa. Tugendeye ku karuhuko k'igihugu cy'u Rwanda turabona ko ubuyobozi bw'igihugu cy'u Rwanda bwashyizeho politike y'uko abantu batoheranwa n'ibibazo baciyemo. Biragaragarira no mu nzira aho umuntu ari karaca wari wese arabibona, biraboneka ko inyuma y'amababa yarabaye hashobora kuba kwiyubaka kandi bisaba ko muba abagabo. Rero nico navuga ko
twizeho turize ko bishoboka inyuma niyo bibazo bikazodufasha no kwagira ubucazo cy'u Burundi. Icambere nuko hoba ubutungane canke ubutabera, kuko ibi byose biva ku kudahana. Icambere genocide ni ikintu gikura, kirategurwa kigakura hanyuma kikagera ku rugero rw'uko bashobora kwica abantu babaziza uko bavutse. Muri ico gihe rero habaye uguhana byofasha kugira abantu bose babone ko babone kirazira. Nogaruka gatoyi no kubabwira nogaruka ku mpamvu yanatumye tuza hano. Hariho gushaka kwigisha abantu amateka kugira ngo tuyigire ko ntibizobe mu Burundi ngo bigere kuri no rugero, ariko na cane twakuye inguvu ku bibazo tumaze imisi tubona na cane muri kano karere. Aha ndavuga nk'ibibazo bimaze imisi biba mu buseruko bw'igihugu ca Kongo, aho ubona ko ingengabitekerezo ya genocide itaheze kandi nyuma y'imyaka myinshi cyane. Igitangaje rero ukabona iyo ngengabitekerezo uburyo bikorwa birasa n'ivyagiye ba mu bindi bihugu. Niho rero twakuye ico ciyumviro cyo kuvuga tuti reka tuze tuduhe agaciro, twige tumenye ngene bigenda bitegurwa n'ingene bikorwa n'ukungene twobirinda n'ukungene twogwanya iyo ngengabitekerezo kuko igaragara yuko irenga imipaka. Turavye ibibera muri Kongo aho leta y'u Burundi ubona kwishiramo inguvu rimwe na rimwe si ibintu byinyegeje, ni ibintu ushobora no kumva ku makuru hirya no hino bashigikira ukwica abantu. Abo bantu bicwa ugasanga n'ubundi bigaruka kuri rya zina ubwoko bw'abatutsi, ariko ubiravye ikibazo ntabara abatutsi, ikibazo niyo nico cyumviro kiri mu mutwe civangura cuguhonya. Ico novuga ni message noha ugwaruka rw'abarundi. Ubwa mbere na mbere ndahera kubabikoranye zina yuko ari ukubikira ubuzima, kuko ngira nuko bataronka amahirwe yo kuza gusura inzibutso nk'izi, urabona yuko abagiye muri ivyo bikorwa batagira ubuzima. Nabo naho genocide yisha ubuzima ikica n'umutima wayikorewe, iranica n'ugiye yikoze. Rero akamo ka mbere ndagaha ugaruka rwo barundi rushirwa muri ivyo bikorwa yuko bo bihagarika kuko nta namwe bizobashikana. Arundi gwaruka makamo ni twebwe nyene n'abandi basanzwe barahunze igihugu, no baha message ivuga ko dukwiye kurabira kure. Ico no kwita mu gifaransa canke mu congereza to be watchful. Turakwiye kurabira kure kugira ngo ivyo bibazo vyashikiye u Rwanda ntibizodushikire. Ikindi tukamenya ko tubaye abagabo nyabagabo dushobora kubirinda kandi tukabikemura bitarashika. Mu kiganiro batanze urugwaruka rwaragarutse ku bwicanyi ndengakamere buriko bukorerwa abatutsi bo mu buseruko bwa Kongo. Leta ya CNDD-FDD isanzwe ifisemwo uruhara mu gukorana n'interahamwe za FDLR n'igisirikare ca Kongo. Burundi buri kwifatanya n'abakoze ihonyabwoko, kandi ico ni ikintu kitari ciza kuko iyo barazi neza ihonyabwoko ico riganisha ko canke ico rishikana ku gihugu. Rero kwifatanya n'abakora ihonyabwoko ni ibintu bibi cane, bitwereka yuko by'ukuri bariko baratamukaga igihugu cacu, kuko ntiboja kwifatanya n'abakora ihonyabwoko mu bindi bihugu, mu gihugu hoho urumva ko biba byarabaye ibitari vyiza. Dusaba cane ko umuntu wari we wese yobona ko mugenzi we nta mahitamo yagize canke siwe yahisemwo kuvuka ari umuntu runaka. Abantu bari bakwiye kubana neza mu butandukane bwabo, yaba umutwa, yaba umututsi, yaba uvuka muri side canke uvuka muri noro. Ivyo byose ntaco byari bitwaye. Abantu bari bakwiye kumva yuko babwirizwa kubana, kuko twese
twaremwe n'Imana kandi iyo tugize umuyobozi twese tugira umuyobozi umwe rero nta kintu cari gikwiye gutandukanya abantu icyari kiri ngombwa nuko habwirizwa kuba imiyoborere myiza kugira abantu umwe wese yisange aho ari. MIJEB, Mouvement International de la Jeunesse Burundaise, n'umuhari w'ugwaruka rw'abarundi babarizwa mu bihugu bitandukanye bafise intumbero yo kwigisha mu guhimiriza abarundi aho bari hose kurwanya ivyiyumviro bibi by'ikumira n'amacakubiri biganisha kw'ihonyabwoko.